The new Dito entrance. Go! Benji! You know. Oh, ang gagaling. Go bro, Alan! Pati. Let's go. Angel. Miggy. Ako anak tapos ikaw ha. Sunod ka sa akin. Yeah, follow ako kay Miggy. Huli na ba? Follow come with Lil Bro. Go, go. Naka-follow kay Miggy. Go, ako na yung sweeper. So ako na. Let's go, Miggy. Anak, may kahoy ha. Tignan mo yung pedal mo. Kapag mag-repress ha. Sige po, ikaw. Kaya na, wala na. Sige lang, Miggy. Antay mo, dad. O sige, huwag kang mag-brakes. Pag dito ka na sa kakabag-brakes pag nakababa na. O, attack position. Very good. Very good, Miggy. Nice, Miggy. Sige, baba mo ng konti. Dapat diniretso mo yun. O, sige, sige, okay mo. Wala na yan. Woo! Nice, Miggy. Pamilya na to. Okay. Woo! Kaya tip flow na siya bro ya. May mayat. Ano, mas maganda yun kaysa yung dati? Nice, Miggy. Nice, Miggy. Balik. Louie. Ano? Hindi ka natakot? Oo, antay mo ako dyan. Kunin ko na sa sakong dito. Woo!
Aray. Sarap. All the way from Dasako. Nice. Yay! Nice one, Brad. Ready when ready. Ayun. Go Dex. Siyempre, kaya yung preno mo. Okay. Nice Dex. Kasi doon sa baba niyan, talagang itutulak ka na yan. Mabilis siya. Go bro. Safer ako. Dire-diretso na yan. Oh, boss. No, kaya Okay. Dry run again. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! 100%! Lusot na bro! Ha? Lusot ka na! Nice one. From Dasak to finish line. Oh yeah! Yeah! Woo! Woo! Let's roll. Basic! Nice one. Tuloy lang. Tuloy lang! Woo!